mengungkap teror di rumah kalian yang kalian pikir sudah hilang. Terdengar suara tangisan dari lemari yang terkunci. Padahal sudah 3 tahun gak dibuka-buka. Setiap malam ada ketukan di pintu, tapi gak ada siapa-siapa. Bayangan di cermin tersenyum, padahal aku enggak. Jam 3 pagi, ada pesan masuk, kamu lagi diawasi. Tapi HP-ku mati. Aku dengar ada yang manggil namaku dari kamar mandi. Padahal aku di rumah sendirian. Selamat datang di mimpi buruk kalian.